Kardom, kardom kadokave Karbi Anglong arat akhei do-an aphan. Puthot pini neli FB live kevang nangkok athe abangke lapuson henlo. Aphrang pen sitame ilitum chethanbomlo, lake kengsang akhei atum aphan abangke, ilitum abangke voreng anghoi sitame peklongle, lapen ke Arleng atum desi voreng anghoi sitame chipining athe mane, dak ke Arleng atum aphan adim aklong lapen akhei adet lo. Lason thakthaksi Arleng kethe sitame thurdun longle pulo sitame non labangso peace accord kachetok along ke bang kep ke bang akaprek akhei atum sitame thurdun longlo lapusonsi chetokponlo lapen ke tangka haihui, fund haihui sitame akaprek atum akhei alongsi, Upper Assam alongsi nangle paprangpo lapen ke methang adim along abangke nangle, direct nanglele. Amatsi neli than pachini kangtung abangke kaita package mate scheme alamsi ningjever dikti. Lasi Article 244A along le dobom ahut sitame lahai a package lapen ke lahai a scheme haihui ke nanglebomlo lapen ke pijo pijo pen sitame chingthurbomlo lapusonsi thekponlo. Sita non chelangdamlo pulotangte, kopiloma pulotangte lahai kachingthur lahai keprap aphan lahai a package scheme lahai kelongji aphan pu amatsi ilitum adim along abangke aphrang pen sitame voreng anghoi sitame Arleng kethe sitame bang kaprek kaprek akhei sitame thurdunbomlo. Laso kethurdunbom pen ajoine ilitum penang an akanahok ilitum thekdam longlo. Kopisi kanahok thekdam longlo pulotangte ilitum akhei atum sitame voreng anghoi kelongdunde atum sitame dopik. Kecharli atum ke dopiklo, sitame non pon sitame ilitum Diphu haihui along chelangdamte auto tempo lahai kevek atumsi penang an atum kedo. BA MA kepass atum sitame penang an koiruilo. Lapuson thakthaksi kopilo pulotangte aphrang pen sitame voreng anghoi sitame kengsang akhei atumsi longdunbom. Lapen ke Arleng kethe sitame non amata bangkethom, bangphli an ke non amata emethang akhei kali. Lapen ke isi inglong aso atum kali, inglong aso pulotangte isi a tribe, isi tribal atum, dak ke isi tribal atum abangke lake long nangji adim abangke lake thoi aso atum aphansi kipipon ke-ong munak lapusonsi itum thekdam longlo. Lasi neli mathapon abangke kaprek kaprek adim akhei along abangke bang hijansi, bang hijarsi vor, kosonlo methang akhei hijanjansi kachelangpon ilitum ketheklongpon ke-ong. Lason thakthaksi neli aphrang pen thanbom, lason thakthaksi Mizoram akhei lapen Nagaland, Shillong atum akhei along sitame amena amethang akhei atum aphan kachelangponsi ke-ong lapen ke jat ason avarsai sitame ahoklo, alanglitum sitame phere repin therak repin pen amethang adim akhei abangke alanglitum hithi kulat ahin pusitame lapen ke ajat a business asosa sitame alangtum choklemdunlo. Tebon sitame penang an atum aphan abangke methang Arleng kethe atum abangke amena akhei aphan chinghonponsi, chingdinsoponsi, kosonlo, amena akhei aphan sitame chelangponsi voreng anghoi lapen ke akaprek kaprek Arleng kethe anghoi sitame amena akhei aphansi chipipon, ilitum thekponlong. Lason thakthaksi kopilo ma pulo tangte isi adet aphan alanglitum kachinghon ajok, kaprek adet akhei atum jongsi nangkacheraiji, alanglitum ron thama thurlo pusitame alanglitum apran chipi pen mate amethang apran aphan chinghon hepin pen amena adet lapen amena akhei aphan kacheraikom dun thekji aphan alanglitum sitame ron thama sitame alanglitum dunlo. Tebonsitame ilitum Arleng atum ke lapuson aron thama abang ke dun abang avelang lapen dun haihelang. Lapen ke neli sitame kipudamji pu abang ke isi labangso aphrang pen sitame neli puponlo, than pachiniponlo, masap sovet a district a council kedo-an sitame methang akhei atum, Arleng kethe thek muchot atum kecharli le avedet pusitame methang akhei aphan kachinghon kedo pen ajok, emena akhei aphan chelangpon nangji, emethang adet aphan chinghon pen ajok, emethang adet aphan cheraikom thek nangji, chelanapon thek nangji. Labangso asap sovet a council sitame chelang pame thek nangji. Jongsi chelang pame thekthe pulo tangte lapen ke Sixth Schedule aron ateng pen sitame klem thekthe, lapen ke ajat sitame alanglitum peace accord chetokte aphrang sitame alanglitum chinilap le pen aphrang pen ke mathalap le, lapen ke laso chetokdundetlo pulo tangte kopisi kanahok ma, kopisi akeme ma, kopisi methang akhei aphan ale do ma, pisi edet aphan keme ma, lahai abang ke ilitum chelang pamepon nangji. Lahai chelangpon pameme, mathapon pameme pen thangbak be la kopisonlo tangka maha kelongji aphan, amethang aphan, amethang adonra aphan chematha chot pen abang ke labang ke dun nangne. Lapen ke lapuson Arleng kethe kedo abang ke tangka aphan amek chot kedo, Arleng kethe kedo abang ke ilitum amethang akhei aphan ake kepasung, lapen ke emethang akhei aphan ke kepachingthurji kali, emethang akhei aphan pachilut rong lapu abang ke ilitum akhei abang sitame lapu mathathedet nangji. Jongsi khei det aphan chinghonlo pulo tangte emethang akhei aphan un-an pen abang ke bor-ipon nangpo. Un-an pen abang ke kachelanaji, kelangji aphan, voreng anghoi kachepekponji aphan, lapen ke kachingthurji avarsai abang ke keklemji aphan un-an pen bor-ipon nangpo. Tebonsitame bor-iponpedet pen ajok emethang akhei pen mate akaprek akhei pen chepame rong, kaprek akhei aphan ning chingsam rong, lapuson kedo pen ajok an akaprek akhei aphan voreng anghoi pek rong, lapen Arleng kethe sitame pathurdun rong, lapuson ke det akhei aphan kachinghon abang kali. Lapen ke det akhei aphan chinghon abang kali pulo tangte lapuson Arleng kethe pen ke chochedet si meme. Lapen ke lapuson tangka amek kedo chot pulo tangte lapuson tangka aphan kehungdun pulo tangte kaprek kaprek avarsai choklem neli puji. Tangka aphan jongsi hung chot pulo tangte kaprek kaprek a business choklem non. Lapen ke tangka aphan le hungdun chot ne. Ta ning aklong pen lapen ke iphu tarlok lapen iphu arlo pen kematha pangching thek ning labang ke masapso sitame khei aphan ning pa-oidet ning, lapen ke masapso sitame khei aphan pachilutledet ning, masapso si a district council along sitame emethang akhei aphan chelangpon ning, masapso voreng avarsai sitame methang Arleng aphansi chipipon ning, lapen ke Arleng kethe sitame methang akhei aphansi chipipon nangji. Labang ke neli aphrang phrang pen sitame thanpon bomlo. Sitame non pon sitame chelangpon thekthelang. Lapen lapuson kachelang thekthe amonit jongsi Arleng kethe dobomlang le pulo tangte ilitum akhei abang ke kesung angbong si dokokpo lapen ke mo aphi kesungji ke isu isu atum an sitame sunglapo. Inut kechokche ajoine angton isi atum sitame kesung phodun nangkok. Labang chematha thek nangji ilitum akhei atum seta. Jongsi chematha thekthe nangji pulo tangte thang aphrang aphi kematha ave, aphi aphrang chematha thepin pen jongsi lapuson klemtap klempru, tangka maha aphan richot ili pulo tangte, tangka maha abangke long sitame malomso aphan longchotpo, malomso aphan hor okjun longchotpo, malomso aphan piri chenam longchotpo, lapen malomso aphan kejui aphan long ta thek, lapen ke malomso aphan labangke kelun kekan ning cheparong-i aphan chot un-elang. Lapen aphi abangke amethang ta kesunglo, lapen ke khei atum sitame kesunglo, rat atum sitame kesunglo. Ko-an ya muluk asuri asuri, methang akhei atum kedo, keboidet atum, lahai atum aphan sitame matha pon thek nangji lake council team atum sitame. Lahai akesung aphan thang mathathe pen, lapu chetokdun pata patu barai lapen ke monit atum aphan sitame pasung ret abangke hingno. Lasonsi neli ahin pen choningrilo. Je un-an pen abangke emena akhei aphan chelang pon thekji lapen ke un-an pen ke 244 Article A along implement thekji aphan, lapen Sixth Schedule aron ateng pen sitame klem thekji aphan, keklemji aphansi neli sitame choningrilo. Un-an pen ke voter list sitame labangke kangthan nangji aron do pulotangte labangke klem nangpo. Komat aphansi lake kaphere retlo, bang kaprek aphan kaphere mate amethang anghoi aphan chephere pen mate amethang akhei akesung mo non aphi kavedetji aphan ke amethang anghoi pen sitame che-o un nangpo. Labang neli ahin pen choningrilo. Jongsi klem un-e klem thekthe, hemprek sitame van thekthe lapen ke amethang akhei aphan sitame chelang un-e, amethang akhei aphan sitame pachingthur un-e, amethang akhei aphan thang ale ave pulotangte, amethang akhei aphan jongsi thangta klempi un-elo pulotangte labangke kethek ke muchot, keklem thek muchot, khei aphan chinghon muchot, khei aphan matha muchot aphansi pipon nangji pusi neli ahin pen sitame choningrilo. La-an vet si piningve abang neli lam ingtonkokpo lapen bikokpo. Kadokave Karbi arat akhei do-an aphan sitame neli ahin pen puthot kurvangthu pajir-iklo, kurvangthu.